Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Star Time, alas 9:46, mayong gabi. Sa liwat, karon nga adlaw Webes Pet sa 5 bulan kita sa Agosto. Nagapamiling gyap mo sa tuig 2021. Webes naman nato sila kapagpagalakan sa kalandan liwat naman nato nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sila nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sila padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry sa atong sili kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sili mata kadulungan oras sa gabiyo ng atong sili ka Patrol 2, Roswell Patrol, kay napanagarambiyon sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat kabantayan kag ato naman liwat kahimulsuan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities why taman ginapangayo from where the action is. Ara si Action Jan Diaz ka mga responder mata kag dulungan oras sa kagabihon. Back to back sa ato nga piloto Action Nino Bogina. Ang ato nga pagbantay sa update sa mga balita nasyonal, international, COVID-19, update sa Olympic dito sa Tokyo. Breaking news, flash report, pang Webes nga edisyon, kinatutukan nila ni Action Dale Salazar.
Updama kita sa ato sini nga mga technical partner. Diri sa studio ay master control sa technical side si broadcast engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Syudad Sang Bago. Broadcast engineer Bernie Villacanas ng Batang Suay. Sa kinanda ng inyo sa lagatang kurmahan sa Silinga Palatuntunan. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ko sa labilin, isa ka oras, 12 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Una kabayan sa ato sa pabalagan, ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. May gina-check kita karon nga isa ka balita, isa naman ka inkwentro nga natabo diri sa isa ka lugar sa probinsya sang Negros Occidental. Ang inkwentro nagsugod karon gid lamang nga hapon. Inisyal naton nga nabaton. May napatay na sa bahin sang New People's Army. May mga pirason nga gidala diri sa ospital. May isa man ka ginaligar katapos ang Philippine Army nga napirasan kag sibilyan. Hindi pa naton makuha gid ang kompleto nga detalye sini, although nga may mga ngalan kita diri nga nakuha na, pero ini tanan subject for confirmation. Natabo ining enkwentro sa tunga sa ginapatian katapos ang New People's Army kag sang Philippine Army tolo temprano pakainad sa isa ka barangay sa isa diri ka Banwa sa probinsya sang Negros Occidental. Gina-activate nato ang tanan nga mga linya sa ato sini nga mga sources to confirm sa sini nga balita pagi sa News Center Redaction Dale Salazar. I-check ta karon ang PNP kung nato malabot dugay-dugay or if not akatapos ang Philippine Army. Amo ini ang operating unit nga nakainkwentro sa ginapatihan katapos ang New People's Army nga nag-operate sa isa ka nabukid nga porsyon sa isa ka barangay sa isa ka Banwa diri sa probinsya sang Negros Occidental. Amo ni nga may pandemic kag ginatubang kita pero amo ni nga mga sahi sang balita. Sigahom naton nga hindi lang ini magdugay pa ka maglalabla. Kadamo sa problema nga ginatubang sa aton pungsod. Labi na gid ining pandemic, pero kung kaisa hindi gipapaiway ang aton katapos ang militar kag ang ining mga grupo sa ginapatihan New People's Army naga-operate man sa sila ka mga area of responsibility. Ang aton update niya sa quarantine status sa iban nga mga Banwa Syudad probinsya sa kabugusan sang Bungsod Pilipinas ang pinakaulihi ang Laguna, Iloilo City, Cagayan de Oro City. Ang ipaydalom sa SCQ, Enhanced Community Quarantine, sugod buwas Agosto 6 hasta ini sa Agosto 15. Amo ni ang mga lugar nga ipaydalom sa Enhanced Community Quarantine. Dala ang Iloilo City. Pero ang Iloilo Province alin buwas pakadto Agosto 15 magapabilin sa Modified Enhanced Community Quarantine Boperte. Ang mga bolo balita iya sa politika ti daw bagulong ginagawa ang balita PDP laban gin-endorse ang tandem ng Senador Bongo kag President Rodrigo Duterte bilang standard bearer sa partido sa 2022 national election. Ay, puwerte. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:53. Ini nga porsyon sa ato sa paglagan ginadulong sa iyo sa kalwas ng D3 Bayo.
Ang pinakabago garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:53 na. 7 minutos para bilin antes kita mag-aungon sa tak ng alas 10. Dugay-dugay. Curfew na sa syudad sa Bacolod. Again sa ato nga mga listeners, breaking news. Padayon ang ginatawag hot pursuit operation sa tunga sang militar kag ginapatian grupo sang New People's Army. Sa sining inkwento nga natabo tulo temprano pa sa isa ka barangay sa isa ka banwa diri sa probinsya sang Negros Occidental. Again, ang aton sining initial report kanabaton subject for confirmation. May mga nagkalapilasan na mga ginaligar katapos ang New People's Army. Kag may report, unconfirmed report, subject for confirmation. Isa di kuno o duwa diri ang patay sa katapos sa NPA kag may pilason nga ari sa isa ka ospital diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kung lang mga doktor kag nurses nga sa pagkadamo-damo militar. Timoy kami enkwentro sa isa ka barangay, sa isa ka banwa diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kaya may report man nga may isa man ka sibilyan nga na ulamid na naigo ang may isa man kakatapo sang Philippine Army nga napilasan agindalaman sa ospital sa diin gindalaman ining isa man kapilason nga katapos sang New People's Army. Ina-try naton nga makontak ang again ang aton nga mga sources sa bahin sang Philippine National Police sa isa ka chief of police, isa ka banwa diya. Ina-try namon nga makontak base may mga initial information siya nga mahatag sa aton panamati karon nga gabi. Even sa katapos sang Philippine Army sa 303rd Brigade. Tinatingwaan naton subong na makuha ang ining information. Isa ini ka sityo sa isa ka barangay nga nasakupan sa isa ka banwa. Ang mga pamilya na kanidiri sa aton nga nagalantaw sa aton sa nga Facebook Live. Nagapanawagan sila pamilya nga maghalong landa sa lugar sa diin natabo ang ining inkwentro sa tunga sang New People's Army kakatapo sang Philippine Army. Way takabalo kung ano ining kompanya unit sang Philippine Army ang nakainkwentro sini lamang nga hapon sa hindi pa may baluan nga kadamuon sang New People's Army karon nga hapon. Again suliton ta subject for verification kag confirmation. Duha ka NPA ang napatay kag isa ka NPA ang napilasan. May isa man ka miyembro sa Philippine Army nga napilasan kag may napilasan man nga isa ka civilian. Ang information 94th IV ng Philippine Army pero amo na subong ang ginapatingwaan naton na makontak naton ang Philippine Army basi ba kontak ni Aksondale ang spokesman sa Philippine Army kay sigurado kung may mga initial information ini sila kung hindi pagid man kompleto ang information alin sa aton sini nga operating unit. Amo nang pinaka-importante i-establish na karong gabi although nga ang ining enkwentro ya temprano pa ni natabo. Ang importante di ka makuha ta ang statement sa Philippine Army or if not ang chief of police sa isa ka banwa kay sigurado ko may mga inisaris lang information although hindi pa magin man kompleto. Kundi subong alas 9:57 na alas 5 pa rin natabo. So lawig-lawig na nga nagkatipon-tipon sila bisan partial, unofficial report, hindi resulta. Hindi pa man i-eleksyon mo. Partial, unofficial report mismo sa operating unit sa diin natabo ang ining enkwentro karon lang hapon tulo temprano pa. Kaya daw halos ang mga doktor ang nurses nga naga-duty subong sa isa ka ospital daw na kibot kag daw ginkulbaan sa pagkadamo-damo kuno army nga nagalabot mo. Kaya gali mo may karga mga pilason nga army kag may duwa ka NPA ang ginaligar patay
posible ba siging karga man sa military truck plus may isa man kay NPA nga pilason sa isa man ka ospital nga gindala. Anong ranggo sila, Dale? Gindala dungan sa posible mga pilason man nga katapo sang Philippine Army. Ang initial report kadabato naton, sketchy report, 94th Infantry Battalion sang Philippine Army ang nakainkwentro sang sininga katapo sang New People's Army. Sa confirmation initial report ari sa linya naton mangin kaupod karong gabi ang spokesperson sang 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army, si Army Major Panchito. Major Panchito, magandang gabi. Si Action Eric po sa Action Radio Bacolod. Yes, Action Eric. Correction lang, not from 303rd Brigade, but from the 3rd Infantry Division. Yes, 3rd Infantry Division of Philippine Army. Correct, Major Panchito, sir. Yes, Action Eric. Yes, Major. Anong initial information na tanggap mo dyan sa office mo with regards to the alleged encounter na nangyari temprano pa, Major? Yes, actually itong encuentro na to is part of the encounter that we have noong stress. So alam naman natin na sa may Barangay Santol, sa Binalbagan, Negros Occidental, ay mayroon tayong previous operations. So this is part of the pursuit operations that we have. Okay. So kanina nga po, mga alas 5 ng hapon, August 5, ang ating pong mga nagpo-pursuit operations galing po sa 94th Infantry Battalion ay nakapag-inkwentro po sa Barangay Santol, sa Sitio Bugalo, Barangay Santol, Binalbagan, Negros Occidental. Naglast lamang po ito ng 5 minuto. Okay. After which itong mga armadong grupo ay nag-withdraw papuntang northwest doon sa encounter site. Okay. Ang atin pong encuentro ay with more or less against 5 na miyembro o personalities ng mga armado. Initial result po ng encounter on the part of the government on our side is mayroon po kaming isang wounded in action. Tinamaan po siya sa may kanang parte ng kanyang paa. So on the part of the enemy ay isa pong patay na katawan ang ating na-recover doon sa area at saka pagka-recover na rin ng isang pistol na nandun din sa area. And also we have recorded 1 wounded on the part of a civilian. Okay. So itong sa amin at saka yung civilian ay dinala na natin sa nandiyan, isang hospital sa Bacolod para sa proper medication. So as of now, as of now, tuloy-tuloy pa rin ang ating pursuit operations. We have not let up with our pressure against this New People's Army para naman ma-deny natin itong presensya nila lalo tigit din sa may Binalbagan. Okay. Because we received report, Major, na meron pang 2 NPA daw na namatay, distro, Major? Actually, wala siya, wala sa report. Ang sa amin lang is isa. Isa ang patay at saka isang civilian ang sugatan. Okay. At isang wounded sa part ng tropa natin. Yes, tama po yun. That is yung, baka kasi nasabi nila na yung isang civilian din ay part ng NPA, but or our initial investigation of our troops, hindi kasi kasama ito doon sa NPA, maybe have just been natamaan lang sa crossfire. Okay. So, you mentioned kanina na sabi daw 5 alleged member ng NPA ang enkwentro ng 94th IB natin, Major. Yes. For this very instance, mga 5 lamang. Pero kung ating babalikan noong nakaraang araw is our troops, ang 94th IB, ay ang nakaenkwentro nila is more or less mga 30 yun, ang mga armado na NPA. Okay. Just so happen na talagang kinordon natin yung area, nag-deploy tayo ng maraming tropa, kaya ang ginawa nila is nag-break down into smaller groups
para hindi masyadong makita ng ating mga kasundaluhan. Aha. Major, meron na tayong pangalan ng wanted in action natin sa part ng militar at itong pangalan ng civilian, Major? On the part noong sundalo pagpasensya na po, nasa protocol po kasi namin na hindi namin ito ilalabas ang kanyang pangalan hanggat hindi po o walang consent doon sa tao. Kasi ang ating experience kasi dyan is hindi masyadong nakakapag-recuperate yung ating wounded pag mayroon siyang mga outside pressures. But the rank is a private po mula po sa aming hanay. At ito naman pong civilian ay kinilala na si Henry Pial. Taga doon din mismo sa lugar kung saan nangyari enkwentro. Wala akong kung taga saan ito si Henry Pial. At itong namatay na MPA, na-identify natin ito, Major? As of now, wala pa ring identification. What we did is we have turned over we have coordinated with PNP Binalbagan at saka yung SOCO Negros Occidental para mag-facilitate sa investigation ng cadaver. Ang status ng itong NPA na namatay na doon mismo sa municipality ng Binalbagan? Yung ano po? Yung namatay na NPA, doon pa mismo sa area sa kung saan nangyari enkwentro or nakuha na yung bangka niya at doon na sa municipality o Binalbagan? Actually, kino-coordinate pa natin sa police. Most likely, nasa area pa ito. We have to note na itong Barangay Santol is napakalayong lugar mula sa sentro ng Binalbagan. So, ang Barangay Santol is ito na ang parte ng Pulubunduking area. As of the report that I have is nandun pa rin sa area. Pero tumawag na tayo ng PNP at saka SOCO para i-process itong cadaver ng napatay na NPA. So, as of broadcast time, Major Panchito, sir, ongoing pa ngayon ang hot pursuit operation ng militar against itong mga katapo ng New People's Army. Yes, opo, kasi yung atin naman talagang pinaka-primary na taktika is yung relentless pursuit operations. Hanggat may nakikita tayo ng mga tracks and traces, ay hindi natin ito pinapakawalan. Sinusundan natin ito. We have to take note that this happened even earlier than August 3. Nag-deploy na tayo ng tropa dahil nga mayroong report ng mga armadong grupo o mga armadong individual sa lugar na ito, kaya nag-conduct tayo ng combat operations. August 3, mayroong tayong nakahuli tayo ng 2 at base sa ulat ng mga tao nung nakasaksi ay mayroong 2 malubhang na sugatan on their part. In terms of war material, nakakuha tayo on the first day ng isang carbine or baby Armalite na high-powered firearm. Kahapon naman nakakuha pa rin tayo ng isang M16A1 at saka isang M4 na rifle. So tatlo na po bali ang high-powered firearms na ating na-recover doon sa area. This would somehow suggest also the number of casualties that the NPA may have, kasi alam naman natin napaka-importante ng baril na ito. Hindi rin lang nalaga sa labanan ay hindi ito iiwan ng mga armadong grupo ng NPA. Okay. Siguro, ma-contact lang kami liwat sa imo, Major Panchito, for any development bukas na madaling araw, kung meron tayong mga development na progress dyan. For the meantime, with that note, Major Panchito, sir, maraming salamat sa time mo dito sa Action Radio Bacolod. Maraming salamat din, Action Radio, sa patuloy na pakikipag-ugnayan sa Philippine Army. Maraming salamat sa pagbibigay ng pagkakataon na makapagbahagi ng impormasyon. With that, patuloy pong sumasaludo ang Philippine Army sa inyo. Good night. God bless, Major Panchito, sir. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio. There you have it, si Army Major Panchito, ang spokesperson sang third ID sang Philippine Army nga nabasi sa Hamindan, Capiz, kung di magsala, no? Sa isang confirmation report, angot ini sa natabo nga encuentro alas 5
sinigid lamang hapon tulong temprano pa. Dara sa may Barangay Santol, Banwa sang Binalbagan. So ginkonfirmar ya sa Action Radio nga isa ang wounded in action sa part sang Philippine Army, isa ang killed in action sa bahin sang New People's Army, kag isa ang pilason sa bahin sang isa ka sibilyan na sa diin gin-confirm ini ni Major Panchito nga mo ini si Paul Tabafa kun ini si Henry Prial, no? Henry Prial amo ni ang sibilyan nga na pilasan sa enkwentro, pero ang NPA nga napatay wala pa sang identity. Ang pilason nga army gin-withhold anay sang Philippine Army base ilin sa ilang protocol, pero base may mga development kita nga makuha karon before we wind up, depende na karon or wasaga first hour in the morning. So again, ang enkwentro na tabo karon gilamang nga hapon sa Barangay Santol, Banwa sa Binalbagan, 5 ka NPA versus sa katapo sang 94th IB. Bali kasugpon pa ini sa enkwentro nga natabo sang Martes nga adlaw. Gusto mong pizza 5 ta. Muli guro ang mga bulag mangguro ng NPA ito 30 itong gin-report ganing enkwentro sang 94th IB ito sang Martes mo. Siguro sinipak-sipak ini sila. Ang iba ni Guro move sa lain ka direksyon. Kamo na nga na sugata nila ining 5 ka mga ginaligar NPA sang mga operating units sang 94th IB sang Philippine Army. Sa kalugar, sa Bacolod, yari ang report ni Action John Diaz. Boss report, John Pescabin. Action na rin sa bypass operation ang natigayon sa kapulisan sa police station number 5 subong nga gabi diri sa area sa Puro Gonzaga sa company sa Barangay Tacoling Surad sa Bacolod. Ini under for station number 5 course Deputy Captain John Christopher Masangkay, no. Gratamtam to diri may diri sachet sang illegal nga droga dahil ni ka plastic. Actioner ka din mga gagmay nga plastic sachet pageda more or less mga 110 grams. 110 grams ang estimated market value nagadangat 750,000. Sobra ni naman sa milyon action erect, no, ang na-recover diri sa aton nga mga otoridad karon nga gabi. Actually subong tapos sa man inventory hari Police Captain and Councilor Lady Diaz Gonzales, Police Captain John Christopher Masangkay Aridrino. Pero initial report ang subject mismo sa bypass operation ang nakapalagyo ang iya sa diri upod mo ni ang nadakpan nila, no, tantay 9 anyos na ining lalaki ang naaresto sa kapulisan sa station number 5 action direct subong nga gabi na kap may gabi. Check to lang kung may details dali na. Kaya picture pa dito sa sorry. So, initial lang po, Police Captain John Christopher Masangkay. So, initial, ang subject po is hindi po na-aresto. Oo, sir, aresto niya, pero nakapalagyo, nakapalagyo siya, no? Ang nabilid diyang yung upod nilang, no? So, pero paila natin siya ng at large. Sir, ang upod yan ano ni participation sa ni Jorbel Blam, sir? Ano ni participation niya doon? Pagpira sila. Oo, section 26. Pero most likely, ang halos lahat ng mga recoveries sa subject to, sir? Oo, sa subject. Yung si Blam yung subject, sir? Yes, sir. Siya, magkano-ano sa ni Blam? So lang. Sir, na-monitor po ba ninyo na ganito po kalaki yung meron siyang shabu na ganito kalaki po? Actually, ang nila is kilo to, so ang mabili na lang sa kilo. Ay, sa kilo? Oo, so bilhin na niyang iba na paano na nila. Napaubos na nila. Oo, ang nila, mga paano nila yung ang gasap mo na. Hindi na nila ginapaano.
So kagina sir pagka-recover, ara pa na sulod sa gatas o wala na? Uy, ara ba? Ano sa bag niya? So, ginagamit lang na nila pag sa ila ang mga deliveries ng nila. Sir, clarify ko lang, sila ni sir, ang recovery sa inyo subong? Ang na-recover natin siya sa around 110 grams no, with the estimated value of 750,000. Sir, tell us, anong background ni Blams raw? So actually si Bram naman ang agi sa napailan na siya ng kaso, same man mabaybat na siya no, by year na siya na 2017 no. So sige mo man ang iano, sige baligyan man ito pang illegal o bagay. Pero sir, nakagawa sa presuhan, nagbalik sa mo na monitoring. Yes sir. So amo na to po nakakagawa gid ng mga drug personality tagi na monitor. Most likely, yung kategorya, sila. nagataas din sa subong. High value din sa Siya, irreversible. So, HBI na siya. Hindi nakagawa siya. Tapos dako sir, no? Ang amount na recovery. Yes sir. It means hindi surprise sa inyo nga mo ni ma-recover niyo subong. You're expecting dako pag itano siya na. Oo, galing nga na namin nagtantong so na dispose na nila. Paano ko sir nakapalagyo, sir? Isang namotikan niya, nagdalagan sa? Pero siya naman. May secret sila nga, gay. Secret siya din. Kung gusto mo siya, sige na. Kung pag-singgit niya na, nagwa na ba? Nagwa siya, sa pwede mo bali, sir, pag palagyo, posible may bit-bit sa, no? Kaya, may araw, posible may araw, ito siguro. Iyan ni Brian ni Blanc. Oo. Okay, sige. Sir, masangkay, thank you, Gid. Anong ngalan mo? Ha? Alme? Jaime, ano? Garde? Pero naida mo taday chef, yun taday. Ano ka din? Ha? Bigyan ka man? Ano ka din? Hindi siya, imigad, di makambal, no? Action na rin, no? Doka iwat makambal siya? Gahibi sa? Ha? Gahibi. Ibi siya? Oo. Ibi siya kay siya dakpan mo po ka plagyo mo. Oo, hindi sila best friend ka doa. Hindi ka mahibi sila nga niya tani wa kaya ng palagyo tani ikaw yung dakpan niya kay ikaw ang subject ako yung hindi ko subject ko yung dakpan. Gani, kagtiya mo to si Blam mismo, no, sa tong subject, pero ko sang na-recover dari no, mga 750,000, sobra ni lapit na isa sa milyon na, ng illegal ka droga. Actually, duwa to ka plastic niya doara sa ice wrapper, may mga gagmay pagid ng mga recoveries, mga tatok pilog, and then may mga 2,000 pesos nga kwarta, and exchange kong baylo, tuguro, no, sang pagkabakal, sa illegal na droga action na Eric, no? Okay. Anyway, so subong ang sitwasyon sinidri ang ating kapulisan kinatapos-tapos nila ang inventory kada ginasulod nila sa may ziplock ang mga recoveries ginaano gini exito kini nga pag inventory kay budlay na bala maadot sila sa korte kag hindi sumadati kayo ni bilang filing kanugon sang 750 na kung hindi na mag-prosper ang kaso. Gani, amo na nga gina-usisa kini from documentation, dapat gina-isa-isa, gina-dry action, Eric, no? Actually, hari man din kani, no, ang barangay. Sikap de Guzales, Sarada? Gani, no? Ano nga lugar na sang Takuling? Gonzaga. Purok? Gonzaga. Purok, Gonzaga. Oo. I think sikap, sikap, no? Ito, di ba, kay pagkuhan sila sa area at ni Kapitan I think action Eric, no? Anyways, siya mo to ang recovery sinidri karon gabi pull out na si Cap, no? Kasi kagabada kaya man pull out naman dari ang mga kapulisan action Eric. Sa liwat naman na ang detalye sining bypass operation naging kasasan nga station number 5 dari na bisan ng station number 6 ng area pero pwede na sila kakandak dari mo, no? Kasi open man niya. Nabot din sila sa area sa Purok Gonzaga, barangay Takuling, Surad sa Bacolod Action, Erica. Flash report sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Jandy. So nasabitan na sa Action sa Bacolod Action Radio.
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kina Sir John Diaz sa Theory Habit Live Report from Where the Action Flash Report nila sa may Purok, Gonzaga sa Barangay Takuling. Nag-strike ang kapulisan nila sa Police Station number 5. Balokang operasyon sang pulisya, hindi niya pa area of responsibility. Importante kung di ang transaksyon naghalin, hasta nga mag-deal ka mo, ginaya mismo magkadto ang operating unit. Ang police station number 5, Granada, na ilang po nga area mo, Alangilan. Di, kita mo nakalambos las takuling, ang transaksyon, natabos takuling mo. Dako man, 110 grams, kung ibaligya mo ni sa market value, mga 750,000 pesos, more than 500,000 pesos. Tsamba ni Police Captain Masangkay ba? Lapit 1 milyon ang bilis sa Cebu. Ang na-recover nila karong gilamang gabi sa bypass operation dira sa may Purok, Gonzaga, sakop na Bali, sang barangay Takuling. Ang flash report ni Action John Diaz na batian ninyo bago langgid. Giradulong sa isa kalawang sa Dr. Alfred's Green Coffee. Isa kanan acidic kag less ang giradulong si sa kalawang sang di
tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Mayong gabi dira sa kay Kuya Ojor Limor Otaner, sa kay Kuya Ramram Rojo and family. Good evening din si mo Kuya Ramram Rojo. Ang sa bilog mo dira nga pamilya. Kay Kuya Darrell, mayong hapon gid or mayong gabi. Kay Parita Armando Cabiles and family. Kay Elias Bandada dira sa Kingdom Saudi Arabia, nagamonitor gid sa aton. Tamiay lang si Ojal Binoni Valinas Laho. Alin na kay AGB Laho. Kay Kent James Buenaventura Pitate. Mayang gabi dira sa imo. Kay Mother Moranti Chang. Monitor man sa aton. Salamat gid. Sa tango bara si Nimencia Rokis. Toto Elmo Retirasyon. May patang daw damo-damo patay sa COVID dito na sa area sang Kwan, sang Aklan, no? Josephine Bisara Biasong, ayong gabi dira sa imo. Kay Arlene La Chica, Roel Palabrica Osira, Everlyn Miranda sa Dubai, ara siya, oh. Kay Madam Bonda Lothel, mayong gabi gid. Christine Miñez Villalobos, dara sa Barangay Pandanon DSB, may gabigid. Kag kay Janice Laos. Sa kay M. Spy, may gabi. Kag kay Jocelyn Pelton Liporada sa Pasay City, ha. Mga ka-berks dira ni Nong Vicente Similiano sa Chicken Hotel, may gabigid. Kay Zine Cabales, dira sa Lagranghala, Carlota City, may gabi dira kay Ping Biring. Monitor gid siya. Sa kay Ivan Rod Ibanez Puentes, check attendance lang. Nagabi dira kay Madam Jinky Jalagdon. Damo yapon MPE, no? Problema ang MPE, problema pang COVID. Ay, perti. Kay kumari ko Hassel Huilia, kay kumpare ko Ryan Borja and kids sa Suma, good evening. Kay Milili Oligo sa Tangob. Ibonibot Sir San Germany. Check attendance lang siya. Sila ni Teresita Orita Kahuraw, kag Everlyn Miranda. Ngayong gabi dira sa inyo, no? Kay Mr. B, Boy Villasor, Vanessa, kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael June, Season, and all the family of Barangay DSB, DSB, Barangay Pandanon. Na kay Jinky Jalagdon, ha. Kay Barrio Garay, Barangay Pandanon, DSB mangyapon, kadamo sila pamati, no? Sakol pabila dira sa may sitio Kabadbaran, Barangay Santor Binilbagan. Along kamuda kabay pangamatawhay ang sitwasyon dira. Sili ni Jeneline Muhilio Galabasa. Cathy Veer, happy 65th birthday kay Ma'am Lee Di Bolgado sa Barangay Lagrangha, La Carlota City. Kay Toto Alex Montesa and family dira, may gabigid. Elizabeth Malaka Gamala, kay June Montesino, may gabi. Kay Lisa Joy Ilon, amoroso happy birthday kay Vanessa Venzo. Ori Vida sa Kuwait, may gabi. Sa kay Anali Uy, Sugar Colt. Kamiyay lang si Wald Tuben, kag si Bol Saldi, Sang Sambio, kag si Chong Panoy. Ay na kay Sugar Colt ang Panamya. Dr. Ronnie Gordonda, may gabigid, ha. Kay Josephine Cardinal Abrigo, kay Mary Joy Camero, watching from Singapore. Maman kay Mr. and Mrs. Frankie Alojado and family. Kay Gart Kaknyo. Nagabid na kay Gart Kaknyo. Thank you, Gil, sa imong information. Donald Kabasag, Joroslava Diaz, kay Toto JP Ahina and the family, aragin sila, gamonitor sila ni Merly Dolido Magallanes, ang classmate ko. Kami ako lang nila si Nanay Marilu Torres sa Valladolid, sa pamilya ko sa Paranaque, alin kay Alexis Torres ang UK. Marty Daliling, magabi.
kay Hel Javier, watching from Manila, sa kay Diding Alojamiento, sa kay Jeannie Osiser sang Hong Kong. Ayos, check tayo si Action Kwan, si Action Roger Gotib sa Northern Negros, kaya lang alangin si Action Rofo Diita, may gisi ang pakpak ya, way sa kogpa. O ito diba nakagabi nga may kogpa si Alagit-it, no? Kagabi, way man siya. Eh, ang pakpak ya, gamay ang gisi. So, nang dako garong gisi ya kado. Way pa siya yapon kogpa. Pero patira ko na siya kay Christian James Binares. Siguro makita igid nga patahig ilang pakpak na sa ubray ng lupad-lupad. Okay? Ari na si Action Roger Gotib, ay pakpak kag wala pakpak ya. Tidi ni ang lupad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari si Action Roger Gotib, line number 3 sa report. Jermaine Gabil, please come in. Yes, Action Erek, maayong gabi kay maayong gabi sa atong mga ka-aksyon. Sa aton nga mga balita, diri sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental, sa mga panghitabo diri Action Erek, ate, okay lang. Ako tawhay. Ay, okay, good. Di ang kwandas, kadis musta? Ate, okay mga ang vaccination nagasugod na kagabihan Action Erek ang amon din mga vaccinators. Okay man, subugan ni tingakon nga daughter-in-law kag ang ako man nga ang akong gidya kumatay nagpa-vaccine man Action Erek. Okay, very good. Kag ang duha ko ka mga membro man sang Panimalaya. Ang akong daughter-in-law gabi na ni ganigin tawgan kay man way siya tani magka-fill up sang form bala sa barangay galing kay tungod niya may ara nga damo sobra pa bla sang mga vaccine di nagsawag diri nga kung may ara ako lalang siya rin akong nga daughter-in-law mayon ni kay reading ni din yulong matos ang anak ko at mo na nakabalik sila nga gabi Action Erek nga vaccinated ka first dose pa lang sang Sinovac. Very good. Oo, muna ang kinanglanon naton, no? Ang aton nga pagkopera sa gobyerno kabay sa vaccination program, hindi magsige ka sabutahe kag magkontra sa programa sa gobyerno. Yes. Oo, mula nga aton nga kinanglanon kasi para ini sa kayuhan naton kag yung aton tanan. Pero wala man ni ginapilit yapon na sa hindi ba ay isa may isa kilala nga si Silingyaw ko nga na yung after 2 years kasi may nabasa siya nga after 2 years mapatay ang mga na vaccine si Silingyaw laton ko ano yung 2 katuig para nga kung ano gitman yung wala man sa matabo Silingyaw dituod nga ako nabasa Silingyaw mapabaksin ako so Siling ko depende na kung malabutan ka pa sa 2 katuig kasi ikaw naman ang kapuyutan sa virus katungod nga way ka nagpabaksin yan Siling ko depende na sa malabutan kaya di man kita nag-auyat sa kabuhi ito mo na vaccine man kita kung wala kung aso na oras sana pero mas maayo gid nga maprotektahan ka sa sining pandemya o sa nga virus karon nga nagalagaw sa gyapon hindi ta makita so muna na kung pati kita sa virus hindi natin makita nga sa diin amo ang nagadalasang balatian kag nagapatay si tawo pati magkita sa Diyos nga mo naghatag sa proteksyon sa aton paagi sa vaccine. Yes. Okay, hindi man natin makita ang Diyos mo pero kung nagapati kita sa virus hindi makita mas patihan nato ng Ginoo nga inaya hindi makita pero gahi mo sa pamaagi nga maproteksyonan kita ang mga nagadugi nga balatian na Action Erek. Correct. Amo na yung aton sila nga report. May balita pa ko di. Ay, abi ko, way ka na balita.
Sabi ko, naningaw mo lang ko kay sino ko ma-extort ka na dayon. Pagliara. Are pa. Dire sa siyudad sa kanang sunere patigay na bypass operation kay na mga alas 3:45 otak na. Ang ginakop dari na lakpa naman ni kag kuan mo undergo sa parol and probation tungod kay nag-plea bargain ini siya. Oo. Sa itong pagdakop ni siya pero may paman gani isa ka tuig na kaligan. Ini siya ang nagabligya naman up to direct sang Guga. So, ginoon naman sang kapulisan. Kag ang daw medyo malain pa to kay na pagid nga madangatan. Kasi kag kung natabo, bati kung lain madangatan sa mga kapulisan. Kaya armado, ini siya sang 38 caliber revolver nga may ara nga duha ka mga live ammunition na naka sok sa cylinder sining pusil nga recover sa iya. No, ang suspitsado gidakop siling alas 3:45 sa bahin sa Purok Bulinaw. Barangay Zone 6 Ciudad San Cadiz, kilala ini kay Mark Lee Mahinay Humagin, 31 anyos sa edad, separado sa iya sining asawa. Yun, marigot sa adik ba na mo, tiniran mo. Separado sa iya sining asawa kag residente man sang among lugar. So no, sa report na listed ini nga stress level individual pero under sa provision tungod man nga avail sining plea bargaining agreement kato nga sang atol kining gobyerno sa dalom sang programa sa Department of Justice kag tubugman sang mga nadakpan abi kaladakpan sa sining baligyan na sa druga. So, plea bargain, ang iba nakagwa, nga kuntan yung ila sining mga kaso, Nobel recommended gidman, pero ginatagaan sila kansa. Pero ini action erecti, way nagid ni paminsan pa siguro tani isang kayuhan. In fact, may ginpamangkot kita kay na kung matuod na may kaso siya sa Metro Manila, sila niya robbery o kapang kaso niya. Wow. Tungod kay duha kuno sila si amigo nga ato man dito sa Manila ang natakpan siyang kapulisan matapos nga ila ginhold up ang isa ka pampasero nga jeep. Kaga pagkuha ang mga cellphone gamit ng mga pasahero, bla. So, amula ang kaso yan dito, pero sunod sa report, sunod sa iya, nga gimpiansahan niya kuno to sa Metro Manila, kag amuna, nga nagpauli naman siya di, yawa naman to iya pangita siya guro ang korte, tungod sa iya pagpalagyo, akto nereka. So, kayo naway, masya mag-attempt nga magbato, preparado man actually nga aton sila nga kapulisan sa idalom sang supervision ni Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar gipamunuan ang operation kay nasa Station Drug Enforcement Unit ni Police Lieutenant Lester Oliveros. Okay. Ang Deputy Chief for Operation sa Cadiz City PNP. Na-recover sa position sa control ang tatlo talang kasasay kag ginapatihan siya bu kag siya ang tatlo pasasay, ang isa dire bypass item na kay ang duha amula ni ang nakita to sa isa ka plastic nga mayara nga ziplock. Kag ang 500 peso bill nga gingamit as bypass smart money. Okay. Na-recover siya pero temo na may taklo siya suneret nga isa ka 38 caliber revolver pero way sa kapurma. Tungod kay kalamo katama sa mga pulis nga mga uniform. Nga way sa kabalo abiya kuno sa mga tiyanggi kami tiyanggi sila kami tiyanggi man siyap. Nagainom sa soft drink sa sunerek. Way sa kabalo nga mga pulis nagali kay lunsay man tanan mga face mask to sang ninacover sila to nawong bilang daw sa mga face mask sa mga pulis. Pinabalang mga tela, black to nerek nga ginamaskara nga may mga klabira nga drawing. Nakita mo na mga amosin natin ko lang taon mo na mga tambay lang sila to. Kaya mga pulis, mga bagiso, mga pulis, mga niwang po. Mga adik man?
Oo. May ara Oo, pulis nga, okay. may ara pulis nga ang pusher buyer sa pulis isa, mga adlaw, isa mo do, mga adik, mga niwangit, mamblao. No, ang ginagbaybak yan ito nga pulis, sigula permission nga lang niya. Lingko, sir, way balong nga ikaw mo. Oo. O, lingko, abi ko gay na to, ang toto gay na, no, balong kumatay ko nupod pa blang, iti, may tato, po siyang talibabaga kan. Oo, mga kinapron sa mga pulis, may iba yung mga chief of police, mga matanda, maniki ang mga daw tsura sa mga pulis lang daw mga adoy kagniwa mo, ginahimo ilang nga pusher buyer. Oo, kasi hindi mo pwede nga magbutang kasi tao, hindi pulis na, pulisin mo. Oo, hindi ka na mabutang nga daw manggiyo ka pulis, pero lang tsura daw mga adoy, mga daw profile pulis, bala, mga ginagana profile sa mga migot nga mga chief of police. So, tapos lingko siya, lingko daw kalbo ka sir nga may buhok ka na, lingko kalo, yagli may gintahi nga, kalo ay stok, may gintahi nga mga buhok nga laba. The wig gali. Oo, the wig bilang yan nga kalo. Ano pa kayo, tapos naka-kid pa siya kadaan siyang hitom nga kung makasinti siya sa sigarilyo, daw adik-adik ito. Oo, wag ikabot ang kontra. Iwagi ka burmay nga pagkatapos nga nagpalag pa gani siya dala maguro basi kon konti apiki basi ko magabot kun ano bro ate mo na gintaplik le sila yung tos meding Abaw. kaya pagkatapos ang kunere kin kaya ka nakita ko to sa kwan mo nakita ko sa body camera bala ya ginpakita sa kapulisan sa isa ka membro sa SDEO. Oo. Kaya nga, ko na, taklos na taklos gini, mo to gin, siya, pakita to ang, kaya ang pusher buyer, wala siya sa body camera, pero ito mga pulis nga ara. May mga body camera, sila yung ila lagi na kaptan bla. Oo. O nga lagi na tago lang, tapos to makita, gin ton paano nga, gin maklid ka, pagkatapos nakuha ang 30 caliber. Kaya sini nga hawak at sinerek. So, kaso pag iniya nga tubangon, tuwas sa sining kaso nga pagbaligya sa droga, ang kaso pag nga Republika 9165 ang igapasaka buwas nga daw, batok sini sa tayo Markley Mahinay, actionary kakaroon di tirado man sa bayan sang KDTP-20 custodial facility. Ang pinapaginaton sa mga balita mo tinakuha, may sunog tulis sa buso. Oo. Ang isa kabalay kay gitupok sang kalayo human sa light materials nga natupok kini sa bahin sang sitio Tigib sa barangay sa Lamangka. Sa banuwasang tubuso aksonerek kag ang sunog ngini natabo sa mga alas 11:16 sa na kainagid lamang. Awat namin kahapon gali ni August 4. Kaya way man siyang report nga may casualty o kung injury kay naagapan man pero ano mo na light na federal kilamon gid sa kalayo aksonerik mga 5,000 ka pesos sa kalitan. Ang amo nga sunog nga nagluntad diri sa may Banuwasang Tubuso Action Ereka. Ang igota way galit ko Japon makagwa pa sa presyuhan. Sino? Itong igota bala sa highway patrol bla. Way pa sa kapyan. Matiko na doon kwanto sa mabail to sa? Mabail galing kay nag-ulat-ulat way pa magalit ka saka gito sa korte, ang iyang kaso available man kuno 200,000. Pero galing kay daw na request siya for investigation. Okay. Okay, muna nga tapuson guro anay ang imuon man ni fiscal moderato nga pag re-investigate so samtang wala inati ara pa siya no. I-confirm na ito katil interview sa Lunes si Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar mo nga si atong timpo sa Lunes ma-process kita nga magka-post ng bill. Kaya ginalaw ba sa korte ligo ganit sir ang kaso available ako sa lingit si dito na ma-question ang usdam tasang korte kaya nag-allow sila ng bail nga 200,000 pesos. Tungod ba na kahit para investigate kasi wala itong kinanay na matapos para nga
amo pag allow sa iya nga maka-post sa bill. So, namo abig ang balding at nagkagwa na kuno kag ano na sa dalan lang, bantay naman sa dalan kag paglakot. Away na yan. Hindi na pwede yan. Kung kaso maginaguro magka-post ang bill, guro, hindi mo na pwede under process kaso yan. Gawa sinaguro, extend mo siya, lalo na sa holding center. Gani. So kung amo gid matabo sina no ngati ito lalo na sa holding center din naka-duties dalan ang ministras nga arapan kaso. So muna ato Eric pila ka mga update naton dire sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Ginatamyaw talaga por ang aton nga kilala kag mapisan nga kapitan sa Barangay Isin. Sikap Madalidia sa Mr. Jonathan Diaz na idlaw naman sa kituto iba at ito Joel Ganaiba Sangko idlaw matada no? Gani. Silapit-lapit naman lang iti August na sumunda so siniber naman sa kuha di master kada bago man karmo na problema ya ti wagi problema ya kasi siyempre may kwanta mo may wheels ta mo may matik saya kag four wheel temo na nga amo nga bear nga dano tilaban-laban pwede ni ma-advance pag ambot kisang pagpatak ng bear mo. Wow. Ako isa pa pagpatak ng bear ang dato sila September, October. Filing naman sang COC sa mga gusto magpapili ni. May mga amigo matali nga daw dumot sa aton nga jer kung file gani ko kung ano gid man diri iba dayon ko ikuan lang gabi tulog kami awal tada at least link ko okay basta importante patubura lang para nga maganlog man galing ko ba kamahal na kayo sa mineral water gas kada tutong lang tagon kaya yun ay pamatik-batik na tagli kaya wala sa nere ka tumatulong ka report si Ma'am Judy Del Mo pamati magilisat na may gabi dito si Migo talan mo na yung manggubat kaya pamati isaton kasi nung Dolfo Manigos si paring William Prias kaya may gabi kaya subugman siya kay paring Georgia Ma'am Jenna na nagpamati mula sa aton ang aton manikilala si Migo Glenn Javier sa barangay Kaduwaan kay Mr. Rudy Diaz sa paron ng probinsya man si Fiscal Benjamin Maido kay subuman siya kay Ma'am Linian Maido. Ginatamyaw ko lang happy birthday sa amon ding isa man sang nanay na mo assistant ni Ma'am Linian si Ma'am Tilia buwan kay inalay celebrate yung birthday sa 65th niya kag nag-retire siya. Post retired no sina enjoy naman lang ng life niya kasi regular man siya sa gobyerno actionary no? Pamati man siya sa aton kag nag-enjoy sila kayo na galing ko ka upo dito sa ila sini nga celebration pabalot naman sa talan nga mga kilala kag imatabla kay nga kung kumpare ko na taliwal siya gikadyak no si pare Jonathan Nicor ang yalubong sa panabuton nga Sabado alauna takna sa hapon nagya sini nga remains nga haya sa ila puloy agad sa Andrea Village si pare Jonathan Nicor. Mga balita gikan diri sa may syudad sa Garcia Norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon Roger Guti report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Radio! Salamat gina si Roger Guti, Brother Yabit Live Report gikan sa Northern Negros. Ato siling akati sagay Escalante Toboso Correction. Report na si Roger Guti, giradulong naman sa iskarawan sa life extension. Gusto niyang libre ka medical check-up Lunes sa Biyernes. Upod sa inidikalidad ng mga medical doctors. Kanto ilang pamasari daran lakson.
Manang Lina Bicos, Mariel Castor Baluta Milieza. Ayong gabi dira sa inyo kamayon nga pag-monitor. Maninoy Maik kay Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota City. Happy birthday sa kay Police Staff Sergeant Militon Sueta. Police Staff Sergeant Militon Sueta sang Valladolid Police Station. Happy birthday. Ang panamyaw halin sa imong nga mga kaupdanan. Nagalin man sa mapisan, workaholic, very energetic. Mga Chief of Police. My good friend, Police Major Wilfredo Binuman Jr. Salamat gid sang New Jersey ni Major Binuman ha. Katahom gid. Muning migo ko nga ay kalipat. Every time nga may mga shoot pest sa kundi masama assign, why gid ko na kalimtan sang Jersey. May ngalan pang action Eric. Ay, birthday si Major Wilfredo Binuman Jr. Tangga igo na siya. Sir, salamat kita. Ginatamyaw taman dira. Happy listening lang kamay pag-monitor sa kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family sang Barangay Mina, Sipalay City. Sa mga taga Phil Power, ha, may kabigid. Sa kay Sir Mon Lopez, may kabigid. Kay Sunny Boy Arnaldo Paladar and family. Monitor gid sa aton. Kag si ginatamya ko lang ang gwapa ko nga girlfriend, si Gwen Del Carmen. Ay, birthday. Gwen Del Carmen, ang gwapa nga girlfriend nga ginapabugal gid ni Toto Gister Saint Sanco. Ay, birthday. Daw mahuya man pala. Monitor siya pa shout out lang da tito. Matik Toto Gister pa. Why na ya 5? Sagot kita. Ay, birthday. Malisa Magbanwa Prima, may gabigid. Kay Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family dira sa Canada. Kay classmate ko Georgie Nonsay. May gabi dira. Kay Madam Nimia Piadotse sang Acacia. Barangay Panokoy, bago monitor gisinday Nimia Piadotse. Pulaw-pulaw pa sa ho. Ramel Pahilangga sa Maaw, may gabi gida. Sally Auki Di Susa sa Sambal H, may gabigid kag mayroon dira nga pagmonitor. Parin ka na sa kasang Tokyo, Japan. Happy birthday sa akon bayaw Elsa Noriko Ligarde. Sitio Mambugaong, Cadiz City. Happy birthday. Si Annabel Garcia. Lina Bicos, may gabigid dito si Condes sa Riyadh. Uy, sa kay SK chairman amo na Toto Carlo Baldirama. Daw sa kay Toto Carlo Baldirama. Bamot sa mga SK Toto Carlo Baldirama. Kay Kuya Fred Fos Noble Jr. May kabidala kay Kuya Fred Fos Noble Jr. Ang monitor gid sa aton. Nanay te si Nobleda. Totong Nobleda kay kumpare ko. Agawad Peter may Nobleda may gabi. Kay Terry Simpronyong, Jomar Idulag from Sipalay City, Negros Occidental. Manong Emil, kay Manang Nilida Lopez da, may kabigid. Kay Cusi Jimenez sa Iloilo, monitor gid siya. Kami ako lang dira Danilo, Canada, sang Barangay Dulao, Bago City. Alin kay Manong Emil, kay Manang Nilida Lopez ang Panamyaw. Kami ako lang akon nga bana, kapamatigid. Pamilya Kayaw, Alunan, kapamatigid. Alin kay Janet Mid Kayaw. Ayos. Sa kay Michelle Pajiente, kay Madam Vanessa Mayo sa USA, Minnesota. Yun, kag Pretty Mahilom and family. Ayong gabigid ka mayroon dira nga kaurok-urok pamati. Pagbalik naton, balik ka report sa Patrol 2. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, kagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulungon kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol!
Balik diri sa tabalagan mga bidira kay Maninoy Maig, kay Maninoy Chara Salvacion dira sa La Carlota City. Mga bidira kay Mrs. Alvarez ang Ramilo, Pamilya Ripuela Jalagdon sa Barangay Pandanong DSB. Alin kay Alex Montesa ang panamyaw. Mga bidira sa kay Romeo Chang sa Takuling. Ang panamyaw halin sa utod mo Mercedes Chang sang Bagak Bataan. Turog to sa Bagak Bataan. Sa kay Jai Bruce Castañares Bayabado. Ay gabi dira sa inyo ha. Sa bilog mo nga pamilya. Balikanta si aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action, Night Patrol, Field Reports. Aksyon dyan sa balikan reporters ka, Mac. Tatlo na aksyonarik sa mga police station diri mismo susunod sa Bacolod na natagan sa safety seal. Sa initial record niya na sa safety seal ang station number 2, station number 9, kag station number 1. So di kay police may Ramiro Sarona ang station commander sa station 1 kapon sang aga nagconduct dira sang inspection na Department of the Interior and Local Government o kung DILG kag ang pila ka mga ahensiya sa gobyerno sa station number 1 gincheck ang mga requirements kag mga dokumento nga kinahanglanon kag pila ka mga protocol nga dapat sundon nila kag ini-action na pamatud-an ko na evaluate nga pasado kag ginatagan sila gayon pagkapon sang safety seal. Ang safety seal amo ni siya ang nagapamatuod nga isa ka establishmento opisina man kon talatapan ang nagasunod sa mga requirements kag protocol nga ginapatuman sang gobyerno aksyonarik ilabi na nga subong yara kita sa COVID-19 pandemic. Kung maebaluan ganin naton ang paglaragway diri ni Bacolod City Mayor Leonardia kung may safety seal kahilway ini sa ang publiko nga makagwasulod sa mismo nga lugar. Sunod kay Sarona tila man na butang ang tanan nga kinanglanon napakita sa mga nag-inspect ang mga requirements rason kung nga nila ini nga nakuha. Ang Bacolod City Police Office, sunod naman kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada ang ginatagan man sa safety seal, mismong headquarters, kay na comply man nila ang mga requirements. Ang ibang mga police station, yara pa sa gihapon sa proseso sang apply sa ring safety seal action na kaya nalauman according to Liada base da zone na simana. Yari naman si Police Major Ramiro Sarona sa itong interview. Yes, kagahapon nakuha na naman ang safety seal halin sa DILG. Kahapon ang ating first na taga, no? Anong requirements i-comply doon? Baligin ko, confile lang namin na sa health protocols wala example sa washing area, tapos mga signages, tapos mga basurahan, kag sa ventilation sa opisina namon, then ang sa diripagid sa pagsaka sa babaw, may mga referral system kami, tapos kumplito man kami, may mga alcohol, may mga sa temperature, pagkuha sa temperature, kumplito na sa mitgid namon ang kinahanglanon para makuha naman ang safety seal halin sa DILG. Upsya kay matihan si Police Major Ramiro Sarona ang station commander sa station number 1. Balita sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Aksyon Sandy, sunod na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Nocho. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat dyan, may kabidira kay Antonio Ovilios III, kay Ramela Barcasi, Manong Ramon, kay Manang Lilia Taton, Maninoy Raymo, kay Maninoy Clarita Tampipi, Toto Clark, dira sa mga taga Gardenville sa division, ha? Barangay Tango, may kabidira sa inyo, kag mayo lang pag-monitor. Action at Patrol, Webes, edisyon, magtatako, temporaryo, balik ini buwas Biyernes. Ato sa mga patrol unit reporters in action nga nagpalagad karong gabi sa kay Action Jan Diaz, Action Roger Gotiv,
Aksyon ninyo begin ang ato kapiloto sa Patrol 2 Crosswell Patrol. News Center Action Tail sa Rasar Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Hennes Pulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Christian James Binares, Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Silang Sagbago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay, sa Alsamon Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagat ng Korman Action at Patrol Program Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio TTX 500 Rosel. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon